GoTV has something free for every customer. Because there's a new way to enjoy your favorite entertainment at no extra cost. You can now take your TV with you wherever you go. Whatever you're doing. Whenever you want. Even on the go. It's as easy as 1, 2, 3. Make sure your GoTV subscription is up to date. Download the new GoTV Stream app from your app store and sign into your GoTV account to get going. Watch on your TV, laptop, tablet, or phone. Watch TV anywhere with GoTV Stream. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Great to have you with us on your World of Champions. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Something came to three. A glorious colours moment. Get all the football you want on DSTV, where there's football on every package for every pocket. Court, rise. Thank you. Let's get seated. Kale, in the second grade magistrate court sitting at Blantyre, civil case number 15 of 2023. The case is between Catalina Nangondo versus Mweso Moyo. The case is called for hearing. Amene munkapeleka chilolo chanu mpaka kumutenga mkaziyo sitinagwirizane zonena kuti inu muzikakhala kwanuka uyu kwayekha ndipo tinagwirizana zonena kuti inuyo mutenga ngati mkazi wanu ife kozoti banja amakhala awiri nyumba ndifake tinakupatsana. Kodi ineyo ndikanakhazo ndikukhala ku Malawi kunoko koma sindikupanga china chilichonse ndikungokhala kunyumba kwathu pabimene chikuchitika tingadye banja kumpando ineyo sindikufuna divorce ya mene ndinkakwatirani ndinkanazo kuti tizikakhala ngati banja komano pazifukwa kuti ndikuchoka mmayenekazo kuti mukakhale kwa ndani kwa mayi anga podikirira ineyo kuti ndibwere kaya. Yes, the second question. Nthawi imene munkanyamuka kuti mukupita ku South Africa kukafuna ntchito munandiuza kuti simukachedwako tinagwirizana kuti zaka ziwiri ndiye niwo mwakhalako zaka ziwiri kapena zapitirira. Ndinanena kuti zaka ziwiri komano malingana ndi mmene kumakhalira ku South Africa kumpando navomera zoti ndikhala zaka ziwiri komano malingana ndi tinachedwa kuti ndipeze ntchito muziwa ku South Africa so ndikovuta nachedwa kuti ndipeze ntchito napeza kuti panapita ndithu zaka ndisanapeze ntchito mmene ndimapeza ntchito ono ndayambano kuti ndayamba kupeza ndrama kumatumizira yowa ndi pamene yowa anayambano kuvuta ubwera liti utani. Third question. Kodi kumene koko kulibe mabanja amene amakhala kwa amayi ndi abambo onse aku Malawi kunoko ku South Africa ko kulibe mabanja ngati amenewo? Mabanjawo alipo ana amayitanisa akazawo koma pa amakhala pa chiopsezo faika kuwana nthawi ya xenophobia from maziwa nakuza nisoni za xenophobia kumalawi kunonso anthu amaziwa kuti anthu kumalawi banja lina linachita kugwa kuchokera mu upstairs kuthawa xenophobia. Ine sindikufuna zoti akazanga ndikuluzeni. Ngati kumene koko kuli mabanja enaso inuyo munakanika bwanji kunditenga ine kuti ndibwere kumene koko popita paja munanena zokuti zaka ziwiri nditakudikirirani zaka ziwiri ndinadikiriranso kuchaka china chimodzi ndinayamba kukufunsani ngati zitatu mmangoti ndikokere ndiye bwanji mwakwanisa kuti choka kumeneko kubwera kuno fika choti ndabwera kuno ku court ndiye amene jasi mukanakwanisa kungobwera kapena ine kungonditenga ndipite kumene koko chinavuta Yes, what is your answer? Kodi mukunena zoti ine mafuna zoti ndibwere. Mungu answer. Yankhani funso. Ndikuti inuyo mafuna zoti ndibwere siyoncho.
ndrama imene mandifuna zoti ndibwere osangokutumizirani bwanji pamukulu kuti ino ndrama ichamugwiritse ntchito koma ndiononge transport kuchoka ku South Africa mukuzwa mtunda ochokera ku South Africa uzafika ku Malawi kuno mukuzwa bwino bwino. Munakwatira mkazi ntchito? Ndinakwatira mkazi. Mufuna banja simafuna banja? Ndimafuna banja. Mafuna banja. Nde munandithawa ine kupita uko munasankha ntchito. Ndine ndikufuna kuti basi mundisuzule ndibe nawo kumpando mafunso enu. Simukumvesa. Okay. Simukumvesa bwino bwino. Yes. Any further explanation? Paliso mafunso enu kumpando iwowa angoona kungonena mopsa mtima eti komano iwowa ineyo sindifuna zoti ndasiye ayi mova koko ndoti ndasava ngono soti nditani ndimalize ntchito yangayi ndasunga ndalama zambiri ndioneka iwowa ndioneka kuti asadyerere mmene akuwalira apamo mmene amanena zoti ayi ineyo enaso akhoza kundifuna panopo ine malavira akudya iwowa uphulipuliwu ndi ineyo munthu wake. Okay, thank you. Sizoti kapena zoti iwowa kapena zoti ndikufuna ndasiye banja ayi ndibwerapo mpano ino mungodekha basi. Thank you very much. ziko kwambiri. That is all, mafunso amene nainawo ndi amene wokumpando. Ziko mkhani basi. You can retire. Ziko kwambiri chombo nanu mutha kutuluka. Ndabwere saso mboni azayikire mboni. Yes. Let your witness come now. Ndithu. Ankhosi anu alowe. Fikano. Kulubira mulungu bambo. Ndimakubira mulungu. Kweza nkono lwa manjawo ndipo muneneza omwe ndizinena ndikulumbira pamaso pa mulungu wamphamvu zonse. Ndikulumbira pamaso pa mulungu wamphamvu zonse. Kuti umboni umene ndinene m'bwalo muno. Kuti umboni umene ndinene m'bwalo muno. Ukhala woona. Ukhala woona. Osati wina. Osati wina. Kumaona okhaokha. Kumaona okhaokha. Ziko musitsana. Your name's Chindongo Nyirongo. Kuti dzina lanu ndina Chindongo Nyirongo. Yes. Of Mweso Moyo village. Kuchokera mudzi wa Mweso Moyo. Nati. TA chanunka ini Mzimba. Mfumu yakulu chanunka ku Mzimba. Good. You are a witness in this marriage, eh? Mupezeka m'bwalo muno khala ngati mboni kumbali ya bambo. Yes. As a witness, what are the problems you have met in this marriage? Ineyo ngati mboni kapita nkhosi pa banja labwera m'bwalo muno. Ndi mavuto anje amene munakumana nawo. Tell the court. Nthawi yoti munifotokozere bwalo lino. Inevo you have nandi niliki. In fact, zimene nayankhula ankhosi anzanga awo. Ine ndagwirizana nazo. Chifukwa chonena kuti mavuto a banja ili akhala kutipeza ndipo takhala tikuwathandiza now and then. Mosafuna kuyikira kumbuyo aliyense. Mayi awa ndikuona ngati zimene dandaulo lawo limene adandaula mkhoti muno ndiloona mbuneneso nati. Chifukwa ine wane uyu I had to call him from South Africa and ask him, what if muwachemeko awa vize ku South Africa just for a month then come back, or else iwo vize kuno ku Malawi akabwera ku Malawi akazakhala azanyamukaso azapiti. But the guy had to tell me kuti I have to tell mwanakazi wake huyu kuti atapirire amdikirire chifukwa he's still working there, looking for green pasture. So inevo we have nandi nirije pakuti akazawa abweresa nkhani muno mukoti. So ife tifuna kuti akoti ndimwe amene mutaone kuti nkhani iyi muyendesa bwanji. Komanso mmene akoti mukuyendesa nkhani iyi consider kunena kuti ise inawakacha patatalowola mwanakazi vanthu awa vakurekana yayi nyifwa njo yukuarekanisa poka mmoza mwalire zoyankhula zanga ndi zimenezo kumupano. Okay. Thank you very much, Ankhosi. Ziko kwambiri. The plaintiff stand up. Mayi dzukani. That's the testimony of uncle for your husband. Ndi unali umboni wa ankhosi amunanu. Any challenges? Palizofuna kusutsana pa zimene afotokoza?
ayi kumpando zimene anenazo ndi zomwezo ndithu koma chimene sindikugwirizana nacho nchimene akunena zokuti pokhapokha imfa ndimene ingatilekanise. Yes. Ndene za miyambo yawoyo zisandipangise kuti asandiphere ufulu wanga kuti miyambo kaya chani ayi. Ine chimene ndikufuna tingosuzulana basi. Koma za miyambo zawozo ine ayi sizikundikhuza. Okay. What did you say? What is your comment on that? Pa maokha nena maiwa mulankhulapo chani? Ndi chifukwa chake ine ndanena kuti mbwaro muno iwo abwera azasuma kuno kubwaro ndi chifukwa chake ine ndanena kuti bwaro ndi limene litaone kuti kodi mulandu iwo asumira bwaro ndilo litiuze ife tisatira chimene bwaro litatiuze. Right. Thank you. Sit down, mami. Ziwa kwambiri kanibasi mai. The respondent. Bambo Imilani. Do you have anything to ask your uncle? Pazimina furukoza nkosono palina mafusa. Ndimangofuna ndingowafusa kuti kodi sinimatumiza ndalama pamukulu? Ndalama mumatumizi. Sinimatumiza mafuta ophikira? Mafuta ophikira, mafuta ozora, zonse tu matumizi. Okay. Watanena kuti anenazo kuti mwambo wose tinapanga bwinobwino wa marolo. Sinapereke ndalama kumwalolo? Ndalama, ng'ombe, vyose tikupereka. Okay. Basi mangofuna ndaunikire pamenepo. Thank you very much. Ziwa kwambiri kanipasi. Thank you. Thank you very much. You can retire, uncle. Ziwa kwambiri chifukwa chombo nwanu mutha wakhalabo. Just a few minutes. Stand up, mami. Mai Imilani kwa kanthawi kwa your last words, submission. Ngati pali mawu ophera mphongo pambali pa zimene mafutukoza tsono mphere mphongo. Submission. Mawu omalizira. Kunena zona kumpando. Munthu ndi nsikana. Olo mmene amanena kuti ndikuoneka phulipuli nga mwana phulipuli. Mmene ankandipeza ndinalinso mwana mteza akuziwa iwowa. Ndikanakhala sinalooneka bwino sakanandifuna. Okay. Koma chimene chikundiwawa ndichokuti anandikwatira ndikundikhazika pa khomo pa makolo awo. Ndikanafuna sindikanalulayi bwezi ndikumakhala kwathu komweko koma ndinasiya makolo wanga kuti ndizikhala ndiwo. Ndi akundithawa akupita kunja. Ndikuwapempha kuti chabwino ine ndibwere kumene koko akuti ayi. Bwera ndikono mwezi umodzi mzangokhala olo 2 days 3 days munyamukenso mubwerere akukana akuti ayi. Ndikusaka ndalama ndikuthamanga moyo ndovuta kuno. Ndinafu so kumene kulibe mabanja anandiyankha kuti aliko so achi Malawi ena amaitanisa akazi awo kubwera kuno nanga ine zikuvuta pati ndene ndatopa ndikupirira asandike mmaisero bambowa ayi ndine mbeta kuli bwino khala mbeta kusiyana ndikuti ndizilimbana ndiwowa wina ali kwina chabanja sindikuchionapo kumpando ndekuli bwino khala mbeta basi nofuna andisuzule. Thank you. Ziwa kwambiri. Sit down. Kani pansi mai. The respondent. Bambo Imilani. Your last words, submissions. Reply to the submissions. Pambali pazonse mfutukoza tsono ndi nthawi yoti muphere mphongo awomaliza. Kumpando kuphera mphongo kwa ine ndikonena kuti awawa ndakazanga. Ineyo sindifuna zoti akazangawo banja lite. Tachokesana kutali kwambiri. Olo ndrama zimene ndasunga inezo kuti ndauza awawa adzidzimuka kuti akadye ndi mkazi wina nde ine sindifuna zoti ndramazo ndikadye ndi mkazi wina tasala ndi zaka zochepa fa ineyo kuti nawerenga zoti at least nditakwanisa 10 years panopo ndi chaka cha 8 ndikakwana 2 years ndizibwera ku Malawi angopiriraso kwa 2 years asalayo kuti ine ndikamabwera tikhale zoti zonse zili bwinobwino mchimake komano zokuti ine ndikuona ngati kuti munapena alipo wina wache ku Malawi kunoko amene akwazunguza mutu apesa chibweziwo ndikoma ine pakhalekhale ndichiziwa chifukwa ine ndakhala ndikwatumizira katundu ndakusambisa sanali chonchi samaoneka chonchi Right. Mafuta ku South Africa wow. Okay. Noni Girivi na Grovati ndatumizirawo Is that all? Mpando ine sindikufuna zolilite. Thank you very much. Ziwa kwambiri kani pansi. We have finished hearing the testimonies from the plaintiff's side
and the defense side. Pakali pano bwalo la mva mambo nonse chokera kodandaula ndi woyankha pa mlandu unali bwalo muno. So we'll go into judgment straight away. Pakali pano ndi nthawi yoti bwalo lipereke chigamulo pa zonse zimene zamvedwa m'bwalo muno. Good. So hear me properly. Nthawi yona kuti mumvetsetse bwino lomwe mchere khutu pa chigamulo chimene bwalo lifuna lipereke. The law, eh? Malinga ndi malamulo amene amanenera. Good. The plaintiff came to court. Odandaula anabwera ku bwalo kuno. She filed a case. Anabweretsa nkhani yawo ku bwalo kuno. In this court, that is the divorce. Mlandu umene anabweretsa kapena dandaula amene anabweretsa nzofuna kuti banja lithe. Good. On the grounds that zifukwa zake zimene anabweretsa zinali motere. The husband went to South Africa. Kuti amunawo anachoka Malawi muno kupita ku Joni. And he's working there. Ndipo pakali pano agwira ntchito konko. But the wife is staying here at home. Kumakazi awo akhala kuno kumudzi. The two entered into the lobola marriage. Anthu awiri watu mwambo wa ukwati wawo ndi wolola. Good. And according to the lobola marriage, koma mokuzana ndi mmene malamulo amakhalira a malolo. The husband pays lobola to the wife's family. Kwa chimachita chona kuti abambo amapereka chuma ku banja la kuchikazi. And when the lobola is paid, akapereka chumacho kapena malolo. And when they enter into marriage, when they celebrate the marriage, akachita ndithu mwambo wonse wachikwati ukatha. The wife now moves from her home to the husband's home. Menepo mai amanyamuka ukakhala kumene kuli abambo. Good. So the plaintiff is staying at the husband's home. Choncho pakale pano tikunena pano ndikuti amayiwo kapena akazi wakhala kumene kwawo kwa abambo. But the husband is working in South Africa. Pamene abambo agwira ntchito South Africa. He has stayed there for some number of years. Akhalako ndithu kwa kanthawi South Africa ko. He only sends money to the wife through his mother. Iwo chimene amachita bambo wakalandira ndalama kumeneko amatumiza ndalama zikudzera kwa amayi awo kuti apatse akazi awo. He sends cooking oil, blue seal and all that. Amatumiza ndithu zambiri, mafuta ophikira ndi mafuta sodzola zambiri. Even clothes, blankets. Ngakhale zofunda kapena zovala amatumiza. But the contention here is this. Koma mpikisano kapena mutu wenene umene pepa ndi wotere. The husband has overstayed in South Africa. Amunawo akhalitsa ku Joni. Without coming. Osabwera kudzaona akazi awo kuno. Yes, that's the matter. Ndi pamene pali mutu wenene wa nkhani. That is where the tug of war is. Ndi pamene pali kokana kapena pali mthenya yenene pamene popo. Good. Now let's see what the law says. Tikaonesone malamulo amati chanji pa zinthu ngati zimenezi. Marriage in Malawi maukwati a mdziko la Malawi are regulated under the Marriage, Divorce and Family Relations Act. Amakhala pa malamulo amene amasonganisa amodzi ngati kuti apange banja. That is the act was enacted in 2015. Malamulo amene wanakhazikidwa mchaka cha 2015. Section 48 of the act provides that ndiponso ndime 48 ya malamulo amenewo imanena kuti a party to a marriage wina aliyense amene akhudzana ndi banja is entitled to equal rights ali ndi ufulu woyenera kuti azikhala nawo m'banjamo as the other in their right to consortium ngati nzawoyo chimodzimodzi pa ufulu wawo wokhala limodzi, companionship, ubale umene ungapezeke m'banjamo, care, chisamaliro chimene chingapezeke m'banjamo, maintenance to each other, kuthandizana wina ndi nzake m'banjamo, and the rights and obligations commensurate with the status of being married. ndi ufulu wina uliwonse maudindo amene angapezeke ndi banja amene iwo alipezera. This means that zimene zimatanthauza kuti each partner in a marriage wina aliyense amene ali banjamo has rights ali nawo ufulu which they can claim from the other chimene wina aliyense angamdandaulire nzake and enjoy the rights. ndi kusangalala ndi ufulu umenewu. The obligations they need to meet so that they can enjoy their rights. Maudindo onse amene angapezeke menemo onse ayenera kuti azisangalala ndi ufulu. And at the same time, nthawi yomweyo ensure that the marriage is continuing. adzikuonetsetsa kuti banjalo likupitirira bwinobwino. The duty of this court is to determine
koma ntchito ya bwalo lino lero ndikugamula kapena kuyepa maganizo ake whether there are any grounds for the marriage to be dissolved. kuti kodi ndi mmene bwalo lamvera maombono onse chilipo chifukwa chenicheni choti banja lingathe, or if there is not a ground, kapena ngati palibe chifukwa chenicheni choti banja lingathe, then we leave the marriage intact like that. ndipo kodi lino lilisiya banja likapitirire limene zikuyendera. This court has looked at the plea of the plaintiff bwalo lino layang'ana bwinobwino dandaulo lonse limene mayi anabweretsa bwalo kuno and the conduct of the husband ndi mchitidwe umene amunawo amachita ali m'banjamo in relation to the marriage. mainga ndi banja amene linalili. Based on the evidence before this court, malingana ndi umboni umene waperekedwa m'bwalo muno lero, it is clear that zikumvetseseka bwino ndithu kunena kuti the respondent has not paid much attention to the needs of his wife. kuti bambowo samayikapo chidwi kwambiri pa zofuna za akazi awo m'banjamo. He has been making demands even in this court, akhala akuchitabe zinthu zomapempha ngakhale m'bwalo muno amasonyezabe which suggests that zomwe zikungopereka chithunzi chonena kuti he only cares for his rights, amangosamalatu maufulu awo iwokha, not the wife's rights. osati ufuluso wa akazi awo. He only cares for his welfare, iwo amangofuna kuti moyo wawo uzikhala pabwino, and he is not sensitive to the obligations he has towards the marriage isakuunikira bwino lomwe kuti kodi iwe ndi udindo wanji umene ali nawo m'banjawo as a husband. ngati mamuna. Before presenting its determination on this matter, bwalo lino sanapereke chigamulo pa mlandu uli bwalo muno. this court would like to comment on a few matters bwalo linofuna yikapo ndemanga pa zochepa chabe as observed in this case. mainga ndi mene laonera pamene mlandu uno makambidwa bwalo The muno. first one is, choyambira ndichi it is sad to note that ndichomvetsa chisoni there are people who still feel that kuti pali anthu ena amene amadzimvabe kuti because they paid the bride price or the lobola, chifukwa choti analipira chuma kwa mkaziyo ngati they malowo, have the freedom to toss the spouse around like a piece of personal property. kuti pamene popo ali nawo ufulu kapena mphamvu zomazunza kapena kuchita chipongwe china chilichonse ngati kena kalikonse m'banjamo, Just because they paid lobola. chabe chifukwa chonena kuti analipirapo chuma. As indicated earlier on, ndi mmene tafotokozera poyamba paja, the law recognizes the husband and wife malamulo amaonekera kuna kuti mayi ndi bambo are equal partners akhale ndi zinthu zofanana in marriage, ngati m'banja. and it is therefore wrong choncho ndikulako for any party to look down upon the other party to a marriage, kuti wina m'banjamo azimuyang'anira pasi nzake, because they are equal partners. chifukwa onsewo tsapano alumikizana ngati. The second issue is that chachiwiri ndichi, as in a marriage, ngati m'banja the husband or the wife mamuna kapena mkazi should not underestimate the needs for the other. asamachepetse mzache zofuna za mzache m'banjamo, for mutual consent kuti iye aoneke ngati kuti zofunikira kwa mbali yake, and cooperation on anything either party wishes to embark on. kapena nchidwi wina uliwonse umene mbali ina ilonse m'banjamo ifuna ikuti. So each party needs to avoid engaging into anything that negatively affects the existence of the rights of the other party. pachifukwa chimenecho mpofunika kuonetsetsa kuti pasapezeke wina aliyense amene achite zinthu zimene zingapangitse kuti wina akhumudwe kapena kuti banja lisokonekere. Good. Coming back to the issues at hand in this case, tikabwera pa mlandu umene timakamba m'bwalo muno lero, this court is of the view that bwalo lino lili maganizo kuti the plaintiff has made a plea mayiwa dandaulo lawo lamveka bwino ndithu, and has supported her plea satisfactorily. ndiponso dandaulo lawo lonse latsamikiridwa kwambiri ndi maumboni. On the other hand, mbali ina the respondent has not given satisfactory reasons
bambowa sana apereke chifukwa chenechene chokuti satisfactory reasons chifukwa chokuti kuti bwalo lingakhutire why he cannot be with his wife kuti chifukwa chani usangakhale pamodzi ndi akazi wawo as she has been requesting. monga timene amapemphera mayi akunyumba kwawo Either where he is based in South Africa kaya akhala ku joniko or right here in Malawi. kapena Malawi mwamuno. The underlying factor is that chofunika kwambiri ndichi he should have been coming to see the wife iwo akanakhala kuti akupeza nthawi kumabwera ku Malawi kuno once, twice, 3 times a year, kawiri kapena kamodzi pa chaka or kapena call the wife to go to South Africa, kapena kuwayitana kwa amayi akunyumba kwawo kuti apite ku joniko join him kuti akakhale limodzi once, twice, or 3 times a year. kamodzi kawiri kapena katatu pa chaka. In so doing, pakuchita zimenezo we could say that the marriage is going on very well. bwezero tikunena kuti abanjali ndabwinobwino. It should be emphasized pamenepo tena kuti titsimikize that one needs not put money or anything above the obligation to care for their spouse. wina asatenge ndalama kuti chikhale chinthu malo mosamalira banjalo. Good. Money is not a priority. kuti ndalama isakhale patsogolo malo muti ayang'anika za chofunikira mbanjalo. But the spouse should be a priority koma banjalo chinikhala chinthu chapatsogolo choyambirira in the marriage. mbanja. Many marriages are breaking because mabanja ambiri tu akuonongeka kapena akutha zifukwa zake nazi one party tends to neglect the happiness of the other spouse. chifukwa choti mwina mmodzi kapena mwamuna kapena mkazi amakonda mwina kusalabadira kwambiri chisangalalo cha mbali anzache and of other spouse, or the prioritize other things not related to marriage. kapena kuti iye amazikona zinthu zina zake zofunikira kwambiri kusiyana ndi zinthu zofunikira mbanjamo. The marriage is paramount. pamene banja ndi chinthu chapamwamba Very important. ndi chinthu chofunikira kwambiri. Where there is a marriage, pamene pali banja each party must enjoy in the marriage. aliyense mbanjamo ayenera kumasangalala ndi ukwatiwo. So the husband has been staying in South Africa, choncho mwamunayo wakhala ali kunja only sending money, kumangotumiza makobidi, blankets, zofunda, blue silo, mafuta odzola, cooking oil mafuta ophikira to the wife, kwa amayi ako. while the wife has been staying here at home, pamene akazi awo amakhala kuno waiting always. kudikira nthawi zonse Maybe the husband is coming, kuti mwina amuna wawo lero atulukira, or maybe he will call me to go there kapena tsiku lina akayimba foni kuti naninso ndikaoneko just to fulfill the marriage obligations. ndicho linga choti akwanilise zoyenerera kuti anthu ali pa banja. This court finds that bwalo lino pachifukwa chimene ndikupeza kuti this marriage banjali is irredeemable and therefore proceeds to grant the plaintiff's wish to dissolve. banjali ndi zochitika za mbanjamo likuoneka kuti linatha kale pachifukwa chimene chocho bwalo lino likukhulupirira ndi zimene dandaulo abweretsa mayi m'bwalo muno. Because the reason is because the husband is staying away, zifukwa zake zoti chifukwa kuti amuna wakhala kwawokha, the wife is staying away. amayi wakhala kwawokha. That is not marriage. umene usilinganire kuti ndi ukwati. The marriage demands that the husband and wife ukwati umafuna kuti bambo ndi mayi should stay together, azikhalira pamodzi, living together, kukhala limodzi, working together, kumagwira zonse pa nyumba, eating together, kumadyaso limodzi, sleeping together under one roof, ungakhale kugoneranso limodzi nyumba imodzi, sharing one blanket, kumafunda bulangeti limodzi, sleeping on one mat. nkumagonanso ngakhale pa mphasa kapena pa bedi limodzi. That is marriage. ndimene timanena kuti imeneyo ndiye banjalo. So the court further orders, so the court has dissolved this marriage, pachifukwa chimenecho bwalo linalathesa banjali, regardless that it was a lobora marriage. ngakhale panali kuti analowola amunawo. The court further orders that the two should bring a list of the properties they own. popitiza pamenepo bwalo likulamula kuti aliyense akalembe katundu amene anampeza aliwonse banjamo. Yes, as a family, so that it can be shared between the two. ndicho linga choti bwalo lino lidzagawe bwinobwino pakati pa anthu awiriwa. On the part of the lobola which the husband paid to the wife, pambali pa malowolo kapena chuma chimene amunawo anapereka kwa mkaziyo, the court orders that bwalo lino likulamula kuti the wife will not pay back that. chumacho sikuti amayiwa
abweza kwa munayo ayi because chifukwa it is the husband who has caused the marriage to be broken up. chifukwa ndi abambo amene apangisa kuti banja lisokonekere For not hearing the wife's pleas chifukwa chakulephera kumvetsetsa zimene amayi akuyimba kwawo amadandaula to come home kuti abwere kumudzi kuno only 1 month kamodzi kokha pa mwezi in a year, pachaka or to call the wife to go